Clark. Mae yna 3-4 ar ymyl y cwrdd. Clark dros y bel. Clark ar ergyd. Mi oedd angen yr arbediad gan Michael Lewis ar ei bostyn gosa. A mi oedd o'n arbediad da. Symudiad slick gan Gaernarfon i lawr yr ochr dde. Gan Zach Clark. Heibio i Louis Gerrard. Yn syth at Michael Lewis. At James Lester yn ôl a Joe Lloyd. O, symudiad da gan Lenelli. Lloyd ar ergyd. Symudiad da gan yr ymwelwyr. James Lester, Joe Lloyd yn ei chanol i. Ar ergyd yn syth at Conor Roberts. Mendes. Cafodd ei gyrus i dynnu yn yna. Dyma Morgan Owen. Allan at yr ochr bella. Zach Clark. Clark ar croesiad i'r cwrt. A'r peniad i gefn y rwyd. Adam Davies. Mi nath o giro ar y drws rhyw funud neu 2 yn ôl. Drws di agor. Caernarfon ar y blaen. Caernarfon 1, Llanelli dim. Sears at Matty Jones. Sears prawf ar y golwr. Yn gwiro hi dros y traws. Da ni wedi chwarae'r 2 funud sy'n cael ei ychwanegu ar derfyn yr hanner cynta. Da ni bron i 20 eiliad dros hynny. O, mae'n gic o'r sbotyn. Y dyfarnwr yn dynodi bod yna gic o'r sbotyn ar Dom Smith. Wel, drama yn hwyr ar derfyn yr hanner cynta. Clark yn erbyn Lewis. Mae wedi cael hanner cynta da Zach Clark. Clark gyrru'r golwr y ffordd anghywir. A dyna chi ddigwyddiad ola yr hanner cynta. A mae Llanelli a'i pen yn ei plu. A'r sgôr yma ar yr egwyl. Caernarfon 2, Llanelli dim. Jones yn ei chymryd hi'n sydyn. Sears y bel yn ôl i fewn i gyfeiriad Mendes. Cliriad amddiffynol ddim yn un ar y gyhoeddi. Dyma Dom Smith. Lewis ar croesiad. O, hyfryd. Croesiad gan Iwan Lewis a Ryan Sears. Yn ymestyn mantais Caernarfon. Da ni mond i chwarae munud a hanner o'r ail hanner. Goset. Chwipio'r gic gornel at y postyn gosa. Mae Mendes yna, mi oedd Davies yna. A mae i gefn y rwyd, o mae'r dyfarnwr yn dynodi nad oedd na lawio yna. 3 munud a hanner o'r ail hanner. 4 i ddim i Gaernarfon. A mae Llanelli ar chwal yn llwyr. Jones ar gic gornel. Peniad allan. Goset! O, taro'r trawst! Dani Goset. Mor agos at y 5 gôl. Chwip o ergyd gan y capten. Matty Jones chwipio i'n dda fynd at yr ochr bella. Mi oedd Iwan Lewis yna. Dyma Goset. Davies! O, bron yr hat-trick i Adam Davies. Morgan Owen. Ond Adam Davies, mae'n 2 yn erbyn 2 Davies yn erbyn Cronin. O, Davies wedi mynd heibio un neu un arall at Conor Evans! Dyna chi sut i orffan symudiad. Hyder yn yr ergyd, yr eilydd Conor Evans. Perfformiad 5 seren gan y Canaries. Ein ôl unwaith eto'r ergyd o'r arbediad yn un campus. James Lester oedd ar cynnig. Yna gyfle gora yr ymwelwyr yn yr ail hanner. Tristan Jenkins ar gic gornel. O, ac i gefn y rwyd gan Sean Cronin. Gôl gyntaf Llanelli yn ôl yn uwch gyngred Cymru. Gôl gysur, dim mwy na hynny. Caernarfon 5, Llanelli 1. Tafliad cael ei gymryd yn sydyn gan Darren Thomas yn un da at Adam Davies! O, na chi'r hat-trick! Dyna chi gôl i selio'r hat-trick i Adam Davies. Chwip o ergyd ar draws y golwr. Hat-trick i Adam Davies. Caernarfon 6, Llanelli 1.